อันนี้เป็นรุ่นพระอาจารย์ รุ่นครับ หอเมตตา ครับ หอ อันนั้นลองรักษาไว้เด้อ ครับ อันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่ อันนี้มันเป็นเหลือแค่หนึ่งในสามของที่มีวัดนี่นะ อันนี้เป็นหนึ่งที่อาจารย์เหรียญ แล้วจะเหลือไว้ที่วัดสองเหรียญแล้วเนี่ย อ๋อ สาธุ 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 Buddhaṃ ārādhanānaṃ, dhammaṃ ārādhanānaṃ, saṅghaṃ ārādhanānaṃ, buddhaṃ pasīdhi me, dhammaṃ pasīdhi me, saṅghaṃ pasīdhi me, buddho buddhaṃ rakkhasā, dhammo dhammaṃ rakkhasā, saṅgho saṅghaṃ rakkhasā, buddho buddhaṃ arahaṃ, dhammo dhammaṃ arahaṃ, saṅgho saṅghaṃ arahaṃ, disvāsu namo buddhāya, nama paṭha ca paṭṭhassa, siddhi kitti siddhi kiccaṃ siddhi kammaṃ siddhi lābho jino niccaṃ. Om namo buddhassa, om namo dhammassa, om namo saṅghassa, jayasiddhaṃ hotu hotu svāhāya, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. สาธุ สาธุ สาธุครับ